udah nggak minum obat kimia lagi kalau batuk anakku. Assalamualaikum teman-teman, kali ini aku lagi mau spill madu Vitasma buat obat batuk dan asma. Tenang ya kak, ini buat segala macam bentuk batuk, pokoknya nggak cuman buat orang yang asma. Ya udah halal dan BPOM, expirednya masih lama, tahun 2026. Dari umur 2 tahun setengah bisa minum madu ini ya kak. Teksturnya kayak gini, pokoknya manis, nggak bakal pahit ya kak ya. Yang asli ada kayak gini nih kak, nih nanti di dalamnya nih, ntar tinggal ditempelin di kemasannya, tulisannya asli ya, mau cek di keranjang.